aku suka bohong ke Abi Umi. Kalau Abi Umi tanya aku sudah sholat apa belum, aku jawab udah. Terus aku jahat ya Ustaz. Aku minta maaf ke Abi dan Umi, atau minta maafnya ke Allah saja. Makasih Ustaz. Bohong dosa besar. Bohong itu dosa besar. Bohong itu gak jujur. Itu yang nanya paham pelajaran hari ini. Kita disuruh bersikap jujur. Kalau ditanya udah sholat belum? Udah. Padahal belum. Dia dosa. Satu, dosa kepada orang tuanya. Yang kedua, dosa kepada Allah meninggalkan salat, terutama apabila sudah 10 tahun atau sudah dewasa. Dan orang tua jangan suruh anak sholat sebelum umur 7 tahun. Jangan suruh anak sholat sebelum umur 7 tahun. Kenapa nggak boleh? Nabi yang menyuruh kita nyuruh anak sholat itu umur 7 tahun. Muru awladakum bis-sholati wa hum abna'us sab'i. Suruh anak-anakmu sholat ketika berumur 7 tahun. Sehingga kita punya adik, kita punya ponakan, kita punya cucu. Belum 7 tahun jangan disuruh. Salah ibunya, salah bapak. Bukannya baik Ustaz praktik dari kecil. Kalau baik Nabi suruh dari kecil. Kalau yang baik menurut itu. Ikuti hadis Nabi. Kalau yang ikut sholat ke masjid anak-anak, ikut, bukan diajak. Nabi ikut ke masjid, jangan berisik. Masjid itu rumah Allah. Jangan lari-lari di masjid. Masih tahu Bapak. Kalau di rumah kamu ada yang lari-lari di rumah, kamu gak suka. Ini masjid, kamu lari-lari di masjid. Kasih tahu kan. Tapi bapaknya ada yang pintar, ada yang mau. Anak kecil diajak ke masjid. Tidak cerdas bapak. Ibunya mengganggu, akhirnya di masjid mengganggu. Umur berapa?